Горны Лугар Дунан Хилиген Улус и Участок Артура Ратамайдага Никольской Тангараджете Чулюгар Тюхерелинна. Манаджи Кускай Дагу Ван Ленинской Дага Еписка Владыка Романтиен Сир Том Толар Дулар. Сихли Горны Тан Кюнне Свердунова. Он тоже связал на таур, куда нам лугун сиригери билиген горный лугун одуныне леген. Улусы участогар Николай Марлинская чудотворец канан барыгай тулах тангарджетин дэнде питере. Ба историялах тангарджетин бейл ала уха атамай сүз сүрбебесылыгар сөпті бәнерен сүргүден саңылыты натылар. Региональное отделение ИППО берет над ним кровительство и шерсть. Мы будем постоянно этим делом заниматься. Мы, говорю, оно вроде здание готово, но мы нужно его нашпиговать и утварью. То есть иконостас надо поставить, вот такие вот, значит, подсвечники, повесить иконы. Много там снаружи еще там стоки нам надо делать. Вот я говорю, люстры, они будут муляжные, но они будут под старину, как свечки такие, вот мы их заказали уже. Улусы участогар икки лустырыктыры тюрэвит өскәбит сирдері болар. Онын нам, онын горны лугын лохтоқтыра, таңара жетін саңардыны өрсыларға күйпіттірі. Императорской палестинской православное общество день Россияға бар некоммерческой тірілті көмітіне. Бу онын тенгенен горны, онын нам лугын өттіттен бұтыру білеген барынан. Бу таңара жетен сүрін жете сүргүтүлүнне. Атамайская Никольская церковь горный лугар соготох ордон халбыт история памятнига болар. Манна салгына ораты миннигес кии сүргөтүн көтөгөр дүктисир болар. Он тоқсы сүйей дөбінігі бейгі метегердері ғылан-тоғылан халбаққа субы күрдің сенек тұрқтақ келбіте, ұлы сұхи түрі тұлықтағы айвдаки Контоева үте өңіде болар. Бұ мен тарапы дөйдім. Манна мен тарапыттарым, манна ем, манна әбәм, әхәм, бұ таңыры жетін ғарылы әбіттара. Мен ем манна бұ Бөлек барыта ғылдан аты ерге көспетін көнна соғытығын қалан олар бұта манна. Ағауын бейі сағығардылы бұ манна кәлі олар бұта. Төріпеттері өлі әбіт сердерін кәресті манна. Бұбалығы болан тұрбыт қаритонаптар желеге кәлін олықсы бұта. Оны ол деға оған ағасыл соғытығын олар бұта. Атымайдағы Никольской таңара жете өссе қазды ұяға үйнер кәскелге үтөй дебіл боларғар үтөй жала түстенне. Саңатын ұлыбыт таңара жете өрі тұмытты өрін көміз көпала күйінгі күнге күлімне ойнаты. Күнне Спиридонова, Егор Тимофеев, Сахателевиденята, Горной.